saib me nyuam Hmoob Nplog noj mov ntxuag ntsev na. Puas qab? Qab los? Qab kawg los? Cov no yog ntsev xwb na yom. Me nyuam Hmoob Nplog noj mov ntxuag ntsev a. Ntxim hlub kawg tiam sis noj mov ntxuag ntsev xwb. Qab kawg, saib, saib kuv tus me tub noj mov ntxuag ntsev. Tsis muaj dab tsi noj ces noj mov ntxuag ntsev. Puas qab me ntxawm? Qab kawg los? Rau rau siab noj. Qab los tshaj yom, noj mov ntxuag ntsev li no na yom. Nws noj yuav tas nws tais mov qhuav lawm. Noj mov ntxuag ntsev los qab los kawg li. Noj mov ntxuag ntsev muaj qhov xwm tiag tiag. Mov ntxuag ntsev qab kawg ntxawm. Qab tshaj nqaij pliag. Noj nqaij mas tseem dai kaus hniav. Noj qab tshaj ntsev thiab los? Lawv tias noj mov ntxuag es nqaij mas tseem dai kaus hniav es tseem laj dig na yom. Noj mov ntxuag ntsev mas yooj yim tshaj plaws. Nej pais hoo hias ces kuv ntim ib qho ntsev li no rau nej mas los. Pais hoo hias ces ntim ib tais mov thiab ntim ib qho ntsev mas los. Yog, yog, ntim ib qho ntsev thiab ntim ib qho mov no ces noj li ntawd mos. Ok. Npab xub ib thib kuv mloog ho. Npab xub ib thib kuv mloog ho, npab hab. Npab xub npab hab los? Ok, npab hub. Ntsuag tsuag. Koj noj noj tso ntsuag tsuag. Tas li ko os. Bye bye. Hluas nkauj Hmoob Nplog noj mov ntxuag ntsev. Hluas nkauj Hmoob xom pas laus noj mov ntxuag ntsev. Rau rau siab. Noj mov ntxuag ntsev, tais no nws tais ntsev. Tais no tais ntsev, tais no nws tais mov. Qab puas qab? Qab kawg los? Hnub no ces ntuj los los nag, tsis laib pais yuav tsi noj ces noj mov ntxuag ntsev yom. Yom. Rau siab noj. Qab tshaj noj mov ntxuag ntsev no na. Tsis nyuaj siab li noj mov ntxuag ntsev no na yom. Es xaj noj mov ntxuag ntsev. No yog cia siab na, cia siab noj mov ntxuag ntsev xwb na. Noj mov ntxuag ntsev mas thiaj li xev xij thiaj zoo nkauj yom. Yog, tsis zoo nkauj los? Tsis yog xev xij los? Tsis nyiam xev xij los? Os, nyiam ua li thiaj zoo nkauj los? Os, li ko tab tom ok mog los? Li no tab tom zoo nkauj los? Hnub koj kawm ntawv tas koj mus ua dab tsi os? Los, los, pais ua si xwb. Ua, twb tsis ua nais maum tsis ua nais khu los? Ua nais maum los ua nais khu? Ua tsi? Ua tsi os? Ua nais khu. Es koj tsis nyiam ua nais maum li koj phob es los qhais yas nyob hauv tsev no los? Tsis nyiam. Koj nyiam ua nais khu. Ces koj nyiam nais khu a? Nais khu thiaj tau qhia me nyuam yaus los? Koj li koj ua nais khu los? Zoo siab kawm ntawv yog li ntawd. Koj kawm hoob dab tsi os? Los, koj kawm hoob, ha? Hoob lej neej los? Koj tseem kawm hoob lej neej tiag? Koj paub os? Koj paub tias koj hoob yog lej neej na? Lej xoom pob. Koj tsis nco qab saib lej xoom os los? Puas yog lej xoom a? Lej neeg los? Hnub no ces ntuj los los nag ces tsis laib mus yuav tsi rau me nyuam yaus noj yom. Ces me nyuam yaus noj mov qhuav xwb. Ces nyob hauv tsev ib hnub nkaus xwb na.